Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Padagos ka mo nga nagantabay sa OKFM, miyembro ka na KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras, iguanan kita nga 34 minutos pasado alas 6 ng aga. Ang orihinal na intrigero, asin chismoso sa radyo. Si David Giuliano nagbabalik sa programang Chismis is My Business. Maray na aga, uyaan na headlines, kasatuloy mga chismis, ang unya na amin na pag-aaga, kasabay kan pagsarakan na sarong higanting hotel and casino duman sa Manila. Iyon naman ang pagpuli, isa sa inang harong ka na sarong dating mayura, adigdi sa probinsya ng Camarines Sur. Sa saropang headlines ngunyan na aga, pagasuwayan kan mayaman na mag-agum sa naga, alas yubis ang dating. Yan ang headlines, kasatuloy mga chismis at yan ang detalyes. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang wisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. OK FM. Gusto ko, okay ka. Maray na aga, uyang unya ng detalyes, kan sa tuyang mga chismis, ang unya na amin na pag-aga, aldaw na Martes. Intirong ikinaugmakan na mga aki, mga makwapo asinman, mga kapamilya, kan sarong bistadong dating mayura sa probinsya ng Camarines Sur, bigla na pagsarakan na sarong hotel, sarong higanting hotel and casino, duman na sa Manila. Dating mayura digdi sa probinsya ng Camarines Sur, bantog na interong naadi ka kasino. Sa hotel na siya nagdadagos. Minsan 4 na bulan na din naguli sa ng residensya kakasino. Duman na siya nagtuturo kasi haros sa hotel na nag-star. Kaibahan niya ang sarong lady contractor na sarong man enterong adi kakasino. Magdamlag kasino, maghapon man na turog. Milyones ko na ini magpadaog kasusugal. Malanganit ta abang hilig magpare-discounting cheque, tanganing kapitalon sa sayang pagsusugal,
Asin ang ipinapangakong ipupundukan sinambit ang cheque, iwan sa mga kolektahon sa mga malasadong project sa DPWH. Sa pinakauring impormasyon, ana sa iyang bago na SUV, nasarong bulan pa sana, bayad na sa kumpanyang sayang kinuanan. Pinagsabing natantusan mismo sa Laugan Casino. Malangan ito ay nagpasiring sa hotel na nakataksi na lang. Ninulitan na labi, iwinalat na sa sinambit ng sugalan. Ana sa iyang bulldozer, ana duang bako asin man tulong 10-wheeler truck na ginagamit sa mga project, pinagkasabing na ipabakal na, asin na rimati na. Nag-arkila na sa nasinaling heavy equipment kung kaipuan sa sayang mga proyekto digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Sa pagpuli ni Mayura digdi sa probinsya ng Camarines Sur, linalaoman na mauntok na ng kakasino, asin makonsentar na sa sayang hanap buhay bilang sarong lady kontraktor. Iguan na kitang 20 minutos bago mag alas 7 ng aga. Sa saropang chismis, ngunya na amay na pag-aga. Alas yubis na dating. Kanangyaring pagsuwayan kan na duwang bistadong magagom na pareyogi kan na sa mayamano na maray na pamilya. Iyan ko nang sa indang pagsurwayan at pag-uurlayan. Pakalis ning haros 25 taon na pag-ibanan na bilang magagom, nagdesisyon ang duwa na magasuwayan na. Ninulit na dahil na nagauntok ng kaiwal, mayaman sa ng katuninungan ang sa indang buhay bilang magagom. Dahil na kinaya ni Mrs. na sobrang kasusukalasin man, pambababae kan sa iyang mister na sarong engineer. Si Mrs. may sadiri man na negosyo, digdi sa Sudinaga bilang edukador. Ito ay hindi chismis. Pareho nga bukan duwan na ipabakal o kaya bangaonan kabaklan kan pagkadaradakulang harong dyan sa magsaysay. Kung kaya nagdesisyon na andua, dyan manggiraray sa indang dakulang harong maistar, alagad magkasuwayan lang. Biglang binugtakaning kadakulang partisyon an magagom o an dakulang harong. Samantalang si Mister nagpagibo maning sarong improvised na hagyanan. Ninulita gusto niya sa itaas na partika ng sa inang harong mag-star. Mayong pakiaraman ng duwa. An makonsilot akong oras ning pamahaw. Pangudto pabanggi. Si Mister sulo-sulo sa naman nagkakakan. Samantalang si Missy sulo man nagkakakan. Perming matanga kung mag-uli si Mister, kaibahanan sa iyang bagong karelasyon na sarong instructor sa aerobics na tagaduman sa siyudad ng Legazpi. Alagad iyan dahil naman pinapakiaraman ka na sayang Mrs. Si Mrs. na pabaretang igwaman ng boyfriend, alaga dahil pa siya preparadong iuli naman sa ilang harong, asin man ipabisto sa ilang mga kakian. Ang bagong karelasyon ni Mister, haranin na sa buot kan mga aki. Malanganit na nagbibirisa na, asin tita na ang arapudan kan mga ini. Nagapadago sa sarong sala digdi sa probinsya ng Camarines Sur ang court hearing para man sa dagos-dagos ng pagbarangaan kansayan ng mga properties. Iyan mga tugang ang chismis ng unya na amin na pag-aga, iniman na sa inong lingkod si Dave Duliano. Orihinal na intrigero asin chismoso sa radyo. Si David Duliano nagbabalik sa programang Chismis is My Business. May bagong chismis tungkol sa'yo. Totoo ba ang chismis? Totoo ba ang chismis? Kahit gutom
Gusto ko, okay ka. D